Yenge va ntoto, yenge mu zulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, bana RDC. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote 1 yayi ke na kutuba. Ya ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France, na Paris. Bampangi ya luzolo, beno fweti kuzaba bubu yayi beto ke kilumbu ya jeudi, le 18 avril 2024. Mbote na bampangi nyonso ya bana Matadi, bana ya Kongo Central, bana ya RDC ke zingilaka na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie mpe na Europe. Mu lenda kuzimbakana beno ve. Mbote na ba Ne Kongo nyonso me bakama na Gabon, na Libreville, na Congo Brazzaville, na Pointe-Noire, na Angola de Cabinda à Cunene tii na Afrique du Sud. Beno me bakama kuna na Kinshasa, na Bandundu, na Kongo Central, na Matadi, na commune Matadi, commune Mvuzi, commune Nzanza. Beno me bakama na Boma, na Muanda, na Tshela Mbanga, na Mayombe nyonso, na Patu, na Lema, na Nzimuaka, na Premier Bassin, na Fiche, na Zola Tiaku. Ebosi kuna na Kinzau-Mvuete, na Manterne, ebosi kuna na Nsanda, na Inga, na Mvula Matadi, na Boko 1, Boko 2, Lukimba, Kionzo, Sanda, Samuna. Ti kuna bampangi na munu na Seke-Banza na Kinzolani, mu lenda kuzimbakana beno ve, bisi sangila bakondwa sumu na ba fleuve nyonso, mbote na beno ya me katuka na Papi Mavuzi, Ndinga Mbote 1, mwana Ngunza. Beno me bakama na Cataractes de Mpozo, Mpala, Balayi, Matadi, Kwani, Nkenge, Ndwizi, ti kuna na territoire ya Songololo na Kimpese, bampangi na munu, ebosi na Kasangulu, na Madimba, na Lukaya, na 10 secteurs, na Luozi, ba Manianga, na Kinkenge, na Kimbwana, na Kimbenza, na Yangala, na Mafwambu, ebosi kuna na Nsuku, Malombo, na Mongo Luwala, kisika bazikilaka défunt Nkaka Ne Muanda Nsemi. Mbote na beno ya me katuka na Papi Mavuzi, Ndinga Mbote 1. Mbote na bampangi nyonso me bakama na Nkamba, place ya Papa Mfumu ya Nlongo, ba kimbanguistes oye, beno me bakama na Mbanza Ngungu. Ebosi na Kisantu a Nzadi ya Nkisi, na Nsona Mpangu, ebosi na Kimpangu, na Kwilu Ngongo, na Lufu, na Nsoyo 1, Nsoyo 2, Nsoyo 3, na ndambu ya défunt Papa Mikalukidi, ebosi na Lwangu, na Fwansi, na Kinguvu, na Lwadi, ebosi kuna na Soyo village, na Pikambie, na Noki, a Mbengu Mbengu na Matadi. Beno me bakama kuna na Luanda, na Mabor, ebosi kuna na Petrangol, ebosi kuna na Kuka, ebosi kuna bampangi ya luzolo na Sapu, bana ya Kabuscorp de Palanca, mu lenda kuzimbakana beno ve. Beno me bakama kuna na Uíge ya Angola, ti kuna na Makela do Zombo, ti na Damba, ebosi kuna na province ya Zaïre, na Mbanza Kongo, na Kwimba, ti kuna na Nsoyo ya Angola, mbote na beno ya me katuka na Papi Mavuzi, Ndinga Mbote 1, mwana Ngunza. Bampangi na munu, ya ntete mu ke na kupesa mbote na mpangi Aldi Maloda na bakala na yandi na nkumbu ya Ekumbo Ebuka, ba ke zingilaka kuna na Boma. Mbote na beno ya me katuka na Papi Mavuzi à partir ya France na Paris. Bampangi na munu, nsangu ya mafwa, mpangi Eliane Mvemba ke na kuzabisa na bampangi nyonso me zaba bau, na kuzaba lufwa ya mama na bau zabanaka na nkumbu ya Matondo Mabiala Elali. Beno nyonso zabaka mama Matondo Mabiala Elali, beno fweti kuzaba yandi ke diaka ya moyo ve. Beto me présenter ba condoléances na beto na dibuta na bau. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, mutindu ba me sonika na page ya Facebook Totonga Mboka, ba me tuba mutindu yayi: Kisumbula mosi ya tomabilu salamaka bubu yayi na nsuka, kilumbu ya jeudi, le 18 avril 2024, kuna na agglomération ya Kwakwa, na territoire ya Seke-Banza. Ba me tuba tomabilu mosi, donc bus ya société Transco ya katukaka na Boma, bampangi na munu, ya nataka 50 personnes na kati, bampangi na munu, bus yayi ya nengumukaka kuna na mfinda. Cause ya kisumbula yayi, bampangi na munu, excès de vitesse. Kasi Tata Nzambi ke ya moyo, grâce ya Nzambi, bampangi na munu, muntu mosi kufwa ve. Pas de perte de vie humaine, kaka diambu ya kiadi, bantu me lwala ngolo, bampangi na munu, ba ke na kupesa bau soins médicaux, to soins médical, bampangi na munu, ba na kupesa bau traitement na poste de santé ya Kwakwa kuna na Kinzau-Mvuete. Ba me tuba fimvula yina fia fioti bulukaka, bampangi na munu, Yau nde salaka mwa fi glissade, bus yayi kwenda kunengumuka kuna lukwe vwandaka na nzunzu nyonso. Beno binati ya tomabilu, beno sala keba. Beto ke na kubenda beno makutu, beno zaba kunata, beno ke nataka bantu, beno ke nataka bibulu ve. Bampangi na munu, ya ke mbote ve, beno baka ba responsabilité ya beno. Beto na lomba na Tata Nzambi anitanina bau baniaka na nkumbu ya Yesu Kristo Mvuluzi. Bampangi na munu, na nswalu nyonso disolo na beto yau ya, kasi me pesa mbote na bampangi nyonso ya groupe Ndinga Mbote 1 na yinza ya mvimba. Bampangi na munu, tata mosi na mama mosi ba ke zingilaka na Mputu, plus précisément na Allemagne. Ba me sala 30 ans de mariage. Véritable bana Matadi. Bampangi na munu, ntangu ba bakaka décompte final, mutindu kaka ya ke vwandaka, bampangi na munu, ba vwandaka na bana tatu. Bakala zona kwenda kusumba lupangu kuna na mbanza Matadi. Kento me tuba: "Non, bika munu mu kwenda. Nge bikana na bana, mu mosi ke sumba place ya bien." Me zabana na ba commissionnaire, kumona wonga ve. Bakala me tuba: "Bika mu kwenda kusumba." Mais kento vwanda kutula mpaka. Lokola kento bakaka diaka, yandi vwandaka ifani kwenda tatabana mambu, vwanda kubela, yandi me profiter, yandi me kwenda. Mais mbongo ya vwandaka ya mingi. Ntangu ba kwendaka kuna, bampangi na munu, ntangu yandi kwendaka kuna, au lieu yandi kwenda kusumba terrain, mutindu ba sololaka na bakala na yandi, non. Ba me solola na tata na mama na yandi. Lokola na kati ya lupangu ya tata bau, mwa fi terrain mosi ke vanda, me tuba di tula, tunga inzo mosi awa ya deux étages. Tunga awa, faut kuzibula meso. Nge ke zoba. Faut kuzibula meso. Nge ke na kumona bakala ke mpangi na nge? Be bakala ke vwandaka mbeto ya hôpital. Façon tuba na Lingala. Ah, bampangi na munu, en tout cas, kento yandi tungisaka inzo vwanda ya deux étages. Et puis ba me sumba voiture mosi. Muntu vwanda nata yau, leki na yandi ya bakala. Leki na yandi ya bakala, lokola vie vwandaka ya mpasi, loyenge ya voiture me monika, bampangi na munu, kuzieta na kuzieta pipa pipa na voiture. Ba katuka kunwa malavu, ba me kwenda kuwanda voiture na kibaka, bampangi na munu, ya me bwonzuka. Kima kurécupérer dia kuna ya vwandaka ve. Ntangu kento me vutuka na Mputu, bakala me yuvusa compte rendu. Kento na gentil nyonso me tuba: "Bakala munu, en tout cas, inzo me tunga ta yau ya kitoko." Bakala me tuba: "Bosi inzo ya pembeni ya nani?" A me tuba: "Kasi me tunga ya kaka na terrain ya bapapa." "Oh, est-ce que beto wizanaka nge kwenda tunga na terrain ya bapapa? Oh, bosi nini ya ke sala? Mais bokilo ya nge?" A me tuba: "Non. Inzo ya bokilo, ya bokilo, ya beto, ya beto, samu na bana na beto. Yandi mpe bokilo, yandi ke na bana na yandi, mbazi mbazi yandi kwiza benda makelele, i façon ya ke vwandila." Bampangi na munu, mutindu kaka ya ke vwandaka, en tout cas, bakala yandi sepelaka ve. Ya pesaka makelele, kento me banda kufwema, yandi me tuba: "Mbo, kana nge me tuba mpe mingi, mbote dikwela ya kufwa, po nge na kusosa ba mambu." Bampangi na munu, ya luta kaka mwa baki. Après 2 mois, bakala me kuma kubela, me kuma kuvimba makulu. Ntangu yandi kubela, kubela, nzoka nde, bampangi na munu, bakala kumaka na ba soucis, kukanisa mbongo na yandi yandi vwanda kusalaka na temps ya madidi, bampangi na munu, ya hiver, mutindu kaka ya ke vwandaka. Kasi bampangi na munu, diambu nyonso ke vwandaka na ntangu na yau. Kento na bakala ba vwanda kuwizana diaka ve. Bakala me zabisa kento na yandi: "Mbo, mu ke na ndambu mbongo mosi ya bikana na banque. Nge, nge na mbongo mingi kuna na compte na nge na banque. Devisa munu 15 000, mu bwela na mbongo yayi, mu kwenda kusumba fi terrain, mu tunga ata deux chambres, mu na salon quelque part." Bampangi na munu, kento zona ve. En tout cas, bakala yandi kwendaka na bambanza, yandi tungaka inzo na yandi ya fi deux chambres na salon na mutindu na yandi. Kasi mambu yayi, bampangi na munu, ya pesaka conflit grave. Kento me tuba: "Inzo na nge me tunga ya nani? Mu fweti kuzaba yau." Bakala zona kumonisa inzo yina ve. En tout cas, kento kwiza baka décision: "Munu na nge, beto fweti kuvambana. Bima na inzo yayi. Bima." Bampangi na munu, en tout cas, na nganzi na bakala bulaka kento mbata, bampangi na munu, kento me mona brouillard, ke na mona diaka mbote ve. Tala kaka bambata ka ivwandaka lokola batulaka pidi-pidi. Bampangi na munu, kento me fwema, me bokela luyalu, me bokela la police. La police me kwiza. Yandi me expliquer ba mambu: "Tala bakala munu. Mbala ntete me bula mu mbata na meso, est-ce que yandi ke na droit? Mu me butila yandi bana." Bampangi na munu, ba kangaka bakala neti kusakana. Ba zengilaka bakala 2 ans de prison. Ntangu bakala me kota na prison, vu que yandi vwanda kubela déjà makulu, bampangi na munu, bakala direke diaka ve, a me kufwa na kati ya prison. Nsangu yayi ntangu ya kuminaka kento, kento me banda kudila: "Munu mu salaka mu kaka lokola ba jeux." Kento me banda kudila. Bampangi na munu, ntangu ba sala façon yina, mafwa fweti kwenda na bambanza. Ntangu mafwa kwendaka na mbanza, kento mpe yandi accompagner ke mafwa yango tii kuna na mbanza. Ba me tuba ba fweti kunzika na bwala. Ntangu ba me nata mafwa yango na bwala, ba me tuba na kento: "Nge na diambu ya kutuba?" Ba condamner ke kento: "Nge, nge ke yimbi." Bampangi na munu, nkindu na kati ya cimetière. Ba me tinisa kento. Ntangu ba me tinisa kento, bampangi na munu, nzoka nde famille ya bakala, ba me kwenda kuningisa kuna bankalu yayi ba ke vwandaka na ba bimpinda mpinda. Ntangu ba ke na kuvutuka na inzo, bampangi na munu, mwa mvula mosi ya fweti bulukaka. Mbandanu me bula, ntangu kake me bula, bampangi na munu, ya me baka mwana kento na bampangi na yandi zole, bampangi na munu, ba kufwaka sur place. Ntangu ba me fwa sur place, diambu yayi pesaka mpasi. Comment ba lenda kufwa na foudre, na kake? Bampangi na munu, côté diaka ya kento ba fwemaka, ba kwendaka na Mbetenge, ba vutudila bantu na mbandanu yina, kasi bampangi na munu, Nzambi taninaka famille ya bakala. Bampangi, bamambu yayi pesaka conflit, ya pesaka kiadi mingi, famille ya bakala na famille ya kento, ba vandaka kutubana diaka ve samu na bamambu yayi. Samu na nini? Bawu mpe ba fwilaka mwana bawu ya bakala, côté mpe ya kento ba me fwila mwana bawu ya kento na bampangi na kufwaka. Bampangi na munu, bamambu yayi pesaka conflit. En tout cas, famille ya bakala ba me tuba: beto fweti kwenda kuteka lupangu yina, beto kabula mbongo. Famille ya kento me tuba: jamais, ya ke na lupangu ya tata beto. Ba kwenda kufunda mambu yayi na parquet, ba sambisaka yawu. En tout cas, ba pesaka côté ya kento raison que ya ke na kati ya lupangu bawu, comment beno ke teka yawu? Mpangi na munu mwana Matadi, mpangi na munu mwana ya Kongo Central, bisika nyonso nge me bakama na inza ya mvimba, mpangi na munu, ba biens matériels ya ke bikana. Kilumbu beto butukaka, beto kwizaka maboko mpamba. Kilumbu beto ke kufwa, beto kwenda maboko mpamba. Samu na nini ba conflit ya mpamba mpamba na inza yayi? Mpangi na munu, nge nge zona muninga na nge yandi bonga ve. Nge nge zona kaka nge nge bonga. Bampangi na beto mingi ya bakento ke na bamayuya yayi. Ba zona mbongo trop, lukoso ya mbongo me lutila trop. Mutindu mosi na babakala, vice versa. Bampangi na munu, beno ke zingaka inzo mosi na kento na bakala. Samu na nini kiswamasana? Mayele, mayele samu na nini? Bampangi na munu, va ntoto mbangi, mu zulu mbangi. Mutindu vanda yimbilaka batata na beto ya Onatra: ludia, lunwa, luvangama, luzolele, diambu yena ye ntangu andi. Beto babonsono, mpangi ya munu, nge kala mvwama, wakala mvwama, wakala mputu, mpangi na munu, nge vanda mvwama, nge vanda pauvre, lufwa kaka tuvingilanga. Wapi beto ke nata babimvwama yayi? Beto vwanda mbote, Nzambi toma kusakumuna beno. Émission Ndinga Mbote 1 ya me katuka kutuba, mpangi na beno Papi Mavuzi na France na Paris. Kana Nzambi ke zona munu na beno, beto kutana kilumbu ya mbazi. Bampangi na munu, kana nge zona bokila Papi Mavuzi, nge lenda bokila munu na +33 74 97 56 411. Bye bye.